Evet arkadaşlar. Kaç lira fırtınası başlıyor. Malum grip havalarındayız. Bir yemek kaşığı hakiki, hatta eğri çayır, yakından göster biraz görsünler. Bir yemek kaşığı hakiki bal. Kaç lira? 5 lira. Bir çay kaşığı tarçın. Kaç lira? Ben az atıyorum. Kaç lira? 10 lira. Bak, eğri çayır, hakiki elma sirkesi. Ne kadar? Bir yemek kaşığı. Kaç lira? Al 20 lira. Aha bıçak. Buraya gösterme. Buraya göster. Kaç lira? Hadi İstanbul'da 10 lira diyelim. Biz 5 lira da. Hakiki, doğal, ilaçsız yetişmiş limon. Kaç lira? Al sana 20 lira. Sık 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 bir yemek kaşığı. Ne kadar kaldı? Daha 2 dakika. Tamam, süper. Kaç lira? Şimdi kaç lira oldu bu? Toplasan 45 mi? hadi 50 olsun. Hadi 50 olsun. Hani en pahalı kazık yediğimiz kafede. Üzerine getir. Böyle fokur fokur kaynamış sıcak suyu. Bak kaynadığını görüyor musun? Dök. Kaç lira? Hadi 100 lira olsun. Yaklaş. Zoom yap. Hepsini görsünler. Bunu güzelce karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Tamam mı? Böyle iyice karıştır. Her gün aç karnına, yani yemekten 1 saat önce, yemekten 1 saat sonra, yani yemek yediğin sırada içme. Zaten tarçın olduğu için sütlaç kokusu var, aşure kokusu var. Yaklaştır. Hakiki limon, hakiki sirke, süre azaldığı zaman uyaralım. Hakiki eğri çayır, elma sirkesi. Elma sirkesi mümkünse el yapımı, yoksa ne yapıyoruz? Üzüm sirkesi, o da yoksa alış sirkesi, o da yoksa kendinizi sirke yapın. Hakiki tarçın 1 yemek kaşığı. Ne kadar kaldı? Daha çok var. Bolla kırtı yapabiliriz. Arkadaşlar şuraya yaklaştıralım. Tarçın, kaynamış su, ocağın altını kapatalım. Ocağı göster. Kapattık. Ocağın altı açık kalmış. Gene buraya fokuslanalım. Karıştır, karıştır, karıştır. Yemekten 1 saat önce, yemekten 1 saat sonra iç. Her gün iç. Kokusu sirke nedeniyle bazılarını rahatsız edebilir. Boğazınızdaki, ciğerinizdeki ve burun akıntınız tamamen gider. Bana da dua edersiniz. Yıl 2025. Domuz gribi var. Korona var. Morona var. Millet okullar. Bugün Cuma'ya gittim. Nereye gittiğimi söylemeyeyim. Herkes öksürüyor. Şimdi eve geldim. Vallahi ben hasta değilim şu anda ama ben kendime yapacağım. Ya kahve niyetine. Afiyet olsun. Bana dua edin.